Le drapeau de Madagascar est à la fois simple et chargé de symboles profonds. Il reflète l'histoire mouvementée de la Grande Île, son héritage royal et sa marche vers l'indépendance. Adopté le 14 octobre 1958, soit 2 ans avant l'indépendance officielle du pays, il marque la transition entre la période coloniale française et la naissance d'un État libre. Ce drapeau est directement inspiré des couleurs utilisées sous le règne de la reine Ranavalona III, dernière souveraine du royaume de Madagascar avant l'annexion française en 1896. Le drapeau se compose de 3 parties. Une bande verticale blanche à gauche et 2 bandes horizontales à droite, rouge en haut et verte en bas. Chaque couleur a une signification forte, liée à l'identité et à l'histoire du peuple malgache. Le blanc symbolise la pureté, la paix et les valeurs spirituelles du peuple malgache. Il évoque aussi le désir de justice et la sincérité dans la quête de liberté. Le rouge représente l'histoire royale du royaume de Merina, qui dominait autrefois la majeure partie de l'île avant la colonisation. C'était la couleur de la royauté et de la bravoure. Le vert, quant à lui, incarne le monde rural, le peuple des hautes terres et des campagnes, cœur vivant de Madagascar. Il rappelle aussi l'espoir et la volonté du peuple à bâtir un avenir stable après des siècles de lutte. À travers ces 3 couleurs, le drapeau relie le passé monarchique, la lutte pour l'indépendance et la vocation agricole du pays. Madagascar a toujours été une île de contraste, entre les hautes terres et les côtes, entre la tradition et la modernité, entre la royauté et la république. Le drapeau parvient à réunir ces dimensions dans une même image. Son dessin sobre reflète aussi la philosophie du peuple malgache. Une simplicité fière, un attachement profond à la terre, et une quête d'unité malgré la diversité culturelle et ethnique de l'île. Ainsi, le drapeau de Madagascar n'est pas seulement un symbole politique. C'est un héritage royal transformé en emblème national, un pont entre l'histoire ancienne et le présent, rappelant que l'indépendance s'enracine toujours dans la mémoire d'un peuple.